Burung nuri adalah burung berwarna-warni yang dikenal karena bulu cerah dan suara kicauannya yang keras. Mereka sering ditemukan di hutan tropis dan sering dijadikan hewan peliharaan karena kecerdasan dan kemampuan menirukan suara. Burung nuri memiliki paruh melengkung yang kuat, ideal untuk memecahkan biji dan buah. Mereka juga dikenal karena sikap sosialnya, hidup dalam kelompok dan berkomunikasi satu sama lain dengan beragam suara dan gerakan. Keberagaman warna dan kemampuan beradaptasi membuat burung nuri sangat menarik bagi para pengamat burung dan pecinta hewan.